Jóhann Svartalingur, hæstimaður Íslands. Þann 9. febrúar árið 1913 fættist ungu drengur að Lundagötu 6 á Akureyri, sonur hjónanna Péturs Gunnlaugssonar, sjómanns úr Glerárþorpi og konu hans Sigurjónu S. Jóhannsdóttur frá Brekkukoti í Svarfaðardal. Drengurinn var þriðja barn þeirra hjóna en það áttu 6 börn eftir að bætast í hópinn. Foreldrar hans voru fátæk og ákvaðu að flytjast búferlum til Dalvíkur þegar drengurinn var aðeins 3 mánaða. Hann var skýrður í höfuð á móðurafa sínum, Jóhann Kristinn. Jóhann var eins og önnu börn, hvorki hávarari, stærri, né frekari. Fjölskyldan bjó í Höfn á Dalvík fyrstu árin, en 5 ára aldur Jóhanns fluttu þau fram í Brekkukot þar sem móður hans var fætt og uppalinn. Það var þröngt fjölskylduna þar, svo Jóhann var sendur í fóstur fram á Syðrahvarf í Skíðadal. Þar gekk Jóhann í barnaskólan að Ytri Mástöðum, hlutár 4 vetrum og var það öll skólaganga hans. Vorið 1926 flutti Jóhann með foreldrum sínum og systkinum að Jarbrú í Svarfaðardal. Það sama ár lést Pétur, faðir Jóhanns, móður hans flutti sig síðan set að Ingverum með börni sín árið 1931. Upp úr fermingu fór vöxtu Jóhanns að aukast mikið og kraftar hans sömu leiðis og fór hann nú að hafa þá tilfinningunni að hann væri öðruvísi en aðrir. Þessu fylgdi mikil minnimáttakennd og skömm yfir að vera til. En kraftar Jóhanns og hæð komu að miklu gagni á heimilinu og við þá vinnu sem honum bauðst í vegavinnu og sjómönsku og meðan hann gat sinnt henni heilsuna vegna. Það sem reyndist hvað erfiðast fyrir Jóhann var að fá föt og skó á sig en allt þurfti að sérsauma. Skórnir voru erfiðari og strax fyrsta sumarið þessa sjónum byrjuðu fótasár að kvelja hann og áttu þau eftir að verða honum til ama það sem eftir var. Það kom að því að Jóhann þurfti að gefast upp á því að fá einhverja vinnu við hæfi hér á Íslandi. Svo vinur hans Steingrímur Matthíasson læknir á Akureyri stakk upp á því við hann hvort hann vildi reyna fyrir sér hjá erlendum fjöllistamönnum sem ferðust og síndu ýmis furðismi í náttúrunnar, dvergarisa og þess háttar fólk. Jóhanni leist ekkit á hugmyndina til að byrja með en sá samt að þetta væri hugsanlega eini vegurinn til að bjargast á eigin spýtur í framtíðinni. Árið 1935 hélt Jóhann erlendis, 22 ára gamall, þá 220,5 cm hæð. En hann átti enn eftir að hækka og náði hæst 234 cm. Þessari hæð hefur engin Íslendingur náð, hvorki fyrirni síðar. Röktu menn þennan mikla vöxt til ofvaxins heiladinguls og offramleyslu vaxtarhormóna, en eftir lát Jóhanns komi ljós góðkynja æxli á heiladingli sem hafi valdið vaxtarhormóna og ofstarfsemi. Jóhann fór til Danmerkur og fekk vinnu hjá manni sem nefndist Niels J.H.R. Fröde Jensen sem las rak fjölleikahús á dýrahafsbakkan í Kaupmannahöfn. Var Jóhann kynntur þar sem hinn íslenski Goliat, stærsti maður veraldar. En honum líkaði ekki vel í þeirri vist. Hann mátti hlýta mjög ströngum reglum Fróði Jensen, var lokaður inni eins og fangi í heimi hérna afbreiðilegu allan daginn og kom aldrei út fyrir húsins dyr öðruvísi en í lokuðum bíl. Jóhann undi innilokurinni illa, enda öðru vanur og Svarfaðardalum þar sem hann hafði verið frjálsmaður. Eftir 2 sumur var hann laus við Jensen og dýrihafsbakkan. Hann ferðast til Frakklands til Parísar þar sem hann hafði ráðið sér í vinnu við Circus Medrano sem var eitt stærsta hringleikahús Frakklands. Þar var hann kynntur sem víkingurinn frá Íslandi. Jóhann kunni mun betur við sér hjá frökkunum, enda frjáls ferða sinna og ferðaðist vítt og breytt með Circusnum. En eftir 1 ár þurfti sirkusinn að hætta vegna verkfalla og Jóhann hélt áleiðis heim til Íslands á ný. En hann ákvað að taka krók á leiðsina til Íslands og tók lestina til Bremen í Þýskalandi. Þar komst Jóhann í kynni við herra Sýbold sem ákvað að kynna fyrir prinsinn okkrum. Prinsinn hétt Walter Böning og var alltaf kallað prins Dámling eða Þumalprinsinn þar sem hann var aðeins 58 cm á hæð þrátt fyrir að vera 32 ára gamall. Þeir áttu eftir að vera miklir vinir, ferðuðust saman og síndu við góða viðtökur áhörvenda í 2 ár. Þegar heimstyrjöldin síðari brast á var Jóhann atvinnulaus og ákvaða nú væri komin tíma á að halda heim til Íslands. Haustið 1939 kvöddust þeir félagar og sáust ekki meir. En það átti eftir að vera erfitt fyrir Jóhann að komast allaleið heim. Hann var strandagloppur í Danmörku næstu 5 árin meðal annars vegna veikinda og stríðsins. Hann vann fyrir sig sem jólasveinn, næturvörður og lék lítið hlutverk í kvikmyndum meðal hann að skúli verið í Puttalandi. Á þessum tíma í Danmörku kynntist Jóhann barnsmóðu sinni, Ellu Gudrún Larsen og eignuðust þau dótturina Gertrúd þann 17. febrúar 1941. Hún fór beint á uppeldisheimili eftir fæðingu og var síðan ættleitt af eldri hjónum. Þótt Jóhann hafði ekki treyst sér til að taka dóttur sinni að sér var hann alla tíði góðu sambandi við hana.
Jóhann gerði sér vonur að geta fengið vinnu á Íslandi sem hún líkaði við, en hann hataði sýningastarfið. Hann ætlaði að opna tóbaksverslun, en það gekk ekki upp. Hann vann fyrir sér með sýningum og ævintýrum sínum í útlandinu, vítt og breytt landið. En Jóhann var þreyttur á að vera alltaf umsettinn fólki sem góndi á hann, svo það virtist vera óumflýjanlegt að fara aftur út í sirkusheiminn. Hann setti sig í samband við stærsta og frægasta sirkus Bandaríkjanna sem vildi fá hann í vinnu, en þá var hann búinn að vera á þriðja ár á Íslandi. Í mars 1948 flutti Jóhann til Bandaríkjanna til að gera sirkusmaður öðru sinni, þótt hann var ekki vel við það. Ringling Brothers og Barnum og Bailey sirkus var mjög vinsælt sirkus og þar kom Jóhann meðal annars fram sem Herkules með hnöttin og herðunum. Hann vann hjá þessum sirkus til ársins 1959 en þá hætti hann vegna lélegra launakjara. En Jóhann lék auk þessi kvikmyndinni Risin og steinaldarkonurnar eða Prehistoric Women árið 1950 en fannst heldur lítið upp því að hafa þegar umboðsmaðurinn hafi tekið sinn hluta. Jóhann kaupi sér hús í smábænum Riverview og sest þar að árið 1961. Hann setur upp sýningu á eigin vegum, Viking Giant. Hún fellur í góðan jarðveg. Jóhann vantar aðstofi sýninguna og byður systursson sinn frá Íslandi, Árna Árnason, að koma og aðstofa sig. Árni ákveður að slá til og fer til Bandaríkjanna í maí 1972. Árna bregður við þegar hann hittir Jóhann frænda sinn, þykir hann orðin gamall og slitinn eins og raun var. Eftir erfitt sumar í Bandaríkjunum samþykkti Jóhann að fara með Árna til Íslands og leita lækninga. En stoppi hérendis var stutt. Í ársbyrju 1973 flög Jóhann aftur til Riverview í Flórida og hugðist velja þar þar til yfir líki. Næstu árin áttu Jóhann við vanheilsu að stríða, gigt og hár blóðþrýstingur dróður hún mátt. Hann kom aftur til Íslands sumarið 1975 til að láta líta á sig og fjarlæga gallsteina. Honum fannst dýrt að vera á Íslandi svo hann fór aftur út í september 1976. Hann leikur í einni kvikmynd enn, Carney, í þetta sinn með leikkonunni Jodie Foster. Auk þess kemur að fram í heimildamyndinni Being Different tveimur ára síðar. Nú Jóhann orðið mjög lasburða og langar heim til Íslands, helst að fá pláss og góðu elliheimili. Í janúar 1982 hnígur Jóhann niður fyrir utan heimili sitt og fluttur á spítala. Eftir þriggja vikna dvöl þar eru sjúkratryggingar hans uppurnar. Hann ónýtur til gangs með slæm fótasár sem ekki vilja gróa og getur einungi stöðlast með tvo stafi. Þegar þetta fréttist til ættingja hans á Íslandi, gengu Steinun systir hans og Jóhannes maður hennar í það að útvega Jóhanni pláss á Dalbæ, dvalar þeim er aldrara á Dalvík. Voru 1982 fór forstöðum að Dalbæðar vestur og fylgdi Jóhanni heim. Ferðalagi til Íslands gekk vel og Jóhann lagðist inn á Landspítalan þar sem hann lá í eitt ár. Í desember 1983 fluttist Jóhann svo á Dalbæ og tæpu ári síðar var hann allur. Hann lést 27. nóvember árið 1984 og var útför hans gerð frá Dalvíkukirkju 8. desember að viðstöddu miklu fjölmenni.